kerap plengpledet. Kedamtang 25 Chiti achiklo ningkan 2022 arni Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM alamchak plengpledet pusi rat kaningje. Bangso alam lake Niso Terangpi BJP kachepa-okdun arni bang 70 sose chet arat athengno CEM Doctor Tuliram Ronghang amethang angho pen kepabarbek alamthe kevangji Phre achiklo pen Diphu Dhansiri two lane atovar apharman tender call pu lapen Phre achiklo abang Dhansiri a-MAC akehaipi Tilottama Hasnu tame amethang a-Facebook a-page along kepipon Diphu Dhansiri atovar kilometer 25 apharman 50,81,24 crores RIDF 28 cardinal financial year 2022-2023 Assam government pen sanction etlo pu alam nonpu anta angthek klangkledet ajok Vochingviri ahut hithi borva kepaleji atovar anta kehenopik pen apotsi rat kachikimothung. Pinpur me Diphu Dhansiri kachehelap non amat krongni do, lake isi Diphu Panbari Daldali Forest Sub Beat Office Dhansiri Town. Hini Diphu Matipung Daldali Loringlangso Dhansiri Town. Matipung Forest Gate pen Rongmili an abang PWD pen central tang-etlo, lake two lane kali. Laso pen Daldali Desoi Rongpi hini pen Monsing Timung arong an ke ONGC atum ta central tang-etlo, lata two lane kali. Non la Monsing Timung arong pen ha Loringlangso adak ke vocheng pulote madu le dam ta batai kebak matha pen bidi chiridet mati ke pale dam un-e. Halapu Diphu Panbari Daldali Dhansiri pulote la Diphu Railway Gate pen amatsi tovar kaheno lok ha Dhansiri lerok anpinlo. Lasi kopu anatthu lapen komantusi krongni atovar arji ketheklongpo pusi havar arat atum pasimo turtar. Kardom jo, netum Diphu Matipung to Dhansiri lengplot atovar. Pining ningkan kimi arvi nangkejang cheng pensi non ason atovar netum gari kangdoi nangkangdoi, netum auto kachovek mate dak kachehelat atum akesung keboi non nangtum theklongpo pusi aningkan ningkan ta netum lason thakthaksi kesung kepholo. Laso atovar alam aputhak ke pini council kachari atum puno ajat atum sita nanglang asonte netum ning arongpikji. Athe laso atovar pensi netum kesur pini keboi tame kachepon kachevan jirlo pini phirlo tame kahelat. Laso atovar alam aputhak ke alangtum netum aphan nangmatha asonte kurvangthu-i pusi neli bang choningri lo. Kedamtang BJP asai hem along, mate hala Niso Terangpi kemas dun ahut, halabangso ahut Doctor Tuliram Ronghang ahin pen lamchak isi kipipon do. Prapjin pen Dhansiri, Diphu to Dhansiri atovar prapjin pen sanction ponpo lapen selam ponpo pu aputhak kaningje pon do. Lasi pini an sitame nanglitum labangso atovar kecheng pon ma keklem pon thek pon longlo ma? Nelitum ke theklongle pinlang. Lamchak abang ke pilo ke hai. Sitame nelitum ke laso atovar pini pen ke ke-otlo pu ke nelitum ke theklongle lang. Nelitum ke jopat dap juro pilo si kahelatlo laso atovar si. Lason thakthak si hala MAC Tilottama Hasnu sitame amethang a-page along lapusonsi kachipi do la, prapjin pen labangso atovar Diphu to Dhansiri kaselam ponji aphan sanction ponlo pusi halabangso amethang a-page along kachipi lason do lasi. Lahai aputhak nanglitum ladak Dhansiri kadensi arat atum klem pon lason thek pon longlo ma non ma? Alangli page along kachipi pon dai pu mini sita nelitum ke theklongle lang keklem kedam ke. Oh. Tele. Lalo, neli ahin pen kachiningri dun abang ke lapulo. Sir Doctor Tuliram Ronghang aphan kachiningri pu alamthe abang ke la Dhansiri to Diphu, la Matipung atovar abang non kesung keboi video sitame theklongpo Sir Tuliram Ronghang ta. Lasi laso atovar abang mesen pen non abang nangklempi asonte ning chethe pari. Athema monit ajo phirlo sitame keso ke-un-e sitame do. Lasi keso ke-un-e along jongsi laso atovar non son meme pulote abhong abhong ta laso atovar ajoine apran kedam atum ta dolo. Lasi non kevangji angbong along abang ke alangli ahin pen tovar abang nangklempi pen nangpamepi pen asonte mesen ni pusi choningri dunlo. Diphu to la Dhansiri lo, dak non nangtum kedo Songbong ke ko-an kilometer bak doji ini ke? Ini ke 16, 17 bak kedo nangji bon. La 16, 17 nangbong sitame keheno min ke bang non keba ONGC atum abang ke bonailo he. Tangte lang boiphit sitame laso dak an mesenlo sitame dak Timung arong pen up to Luringlangso an abang kasiksak abang do. Laso kasiksak alongsi mane damlo dak lo atovar abang. Halaso atovar laso kom se kom sitame 6, 7 kilometers bak dolang. Laso angbong abang le nang-otpi asonte pu abangsi. Nanglitum jitu keso ke-un-e punon ma osomar lo kacharli atum pusitame labangso atovar si kedam kelang ke hala lo ma? Kalanglo, kalanglo. Non ason school kedun atum pusitame tovar kasiksak ajoine school damlongledet atum ta do-olo. Ba keso kachepon atum sitame gari kedam un-e ajoine apran damjui atum ta dolo. Lasi non abang ke kevangji lang non dobom a CM aphan kachoningri dunji abang ke laso dak angbong atovar abang un-an ke prapjin pen mesen pen nang-otpi pu asonte labangsi choningri dunji pu alam le.